Ini yang terjadi ketika kalian mengorok, dan mengorok ini mungkin saja bisa menjadi sesuatu yang berbahaya kalau menuju ke yang namanya sleep apnea. Jadi ketika kamu mengorok, sebenarnya bagian lidah, palatum atau langit-langit dari mulut kalian itu sebenarnya dalam keadaan rileks. Sehingga ketika kalian terlentang, maka dia akan jatuh ke dalam. Nah, tetapi ketika kalian menarik nafas, ada pergerakan udara di sana. Nah, palatum atau langit-langit yang rileks ini dia akan bergetar karena adanya udara, menyebabkan terjadinya ngorok.